See how the matter dey go. See how everything dey happen, guys. You see? Una eat money. Make una pay now. Abi una no go pay? My people, people wey dey eat people money go pay. Una no know who be Juju Ekwensu the gold digger. You thought you know her. You don't know her. You see Juju Ekwensu the gold digger, he will drag this family. He go drag una. Where una no expect to go, na she go carry all of una enter. My country people, I know why I talk am o. Say, Juju Ekwensu the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, he go drag them go where they no expect. Shebi Pete Edochie dey cry. Na the small one be this. Una never see anything. All of una go pay. Juju Ekwensu, Juju Ekwensu, una no know am. She go show all of una pepper. Wetin dem dey call pepper? Na she go show una. All of una go take una eye see am. Una go dey find tears, una no go see. All of una gang up to kpai me. Una gang up because of money. My people, make una come see wetin Eva Edochie dey do to, Judy Ekwensu dey do to Eva Edochie. They shock. They not believe. They did not see this coming. This one, e pass them. This one they call Cheri Cambia. Make una work for me. I dey come. I go deal with all of una one after the other. Na Judy Ekwensu dey do to them so. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Angela G Smith TV. If you never subscribe, abeg follow me, hit and smash the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. You dey watch me for Facebook page, abeg press the button that said follow, share, comment, and like. I appreciate all of una. My people, the matter don tie wrapper for inside gele. Now, the time wey e be say Eva Edochie with Judy Ekwensu na friend, according to the information wey I hear, they say Judy Ekwensu give Eva Edochie a lot of money. Make Eva for take support am, make Yul for marry am. He lie to Eva, according to Eva, wey they come dey ask am. He spoil May name give Eva. He told Eva so many things about May. So now, Eva no come like May. Eva come dey against May. Eva is now supporting Judy Ekwensu. The company or the store wey e be say Judy Ekwensu dey run through May and through Yul, because no be Yul get am, they thought it was Yul. So Judy Ekwensu now gave it to Eva, saying, "Touch am, anything wey dey come for there, make the woman take dey maintain herself." Ah, then the woman that comes, "So this girl good." Na there Eva come dey join Judy Ekwensu dey drag our beautiful Queen May. Una don see where the matter for dey come now. So Eva was supporting Judy to drag May. Judy is now confessing now that even Eva follow am go native doctor to kpai May. Hey! My people, internet don catch fire. Because Judy Ekwensu now dey talk say he wan reveal the secret of the Edochie stroke Eva. The thing wey they do together towards May and her children, he said Eva was in support, in full support. Hey, we no know how true is that, because you now dey shocked say why Judy Ekwensu come dey talk that thing this time for May, wey dem dey beg May make May forgive the family. Judy Ekwensu now come dey reveal the family secret of whatever they plan with her to damage May. So why Judy Ekwensu go bring that matter come out now? So na that one be the cry wey be say yo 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 dey cry dey give us right now. As me and una dey talk so, my people, it's fire on the mountain. Pete dey cry. What kind of a woman is this? Im mama dey cry. Where did you bring this girl for? This girl, she's evil. This girl, I say no. Make una hold am. This girl is not evil. If na true, if na true, I don't know that Eva actually follow Judy Ekwensu to native doctor to go do something against May. That is very wrong. If na true, unless otherwise, my people. So this matter na tie wrapper. We don't know who is lying right now. I know say I don't trust Judy Ekwensu, but if Judy Ekwensu can come out boldly and said, "I am not this alone. You people supported me. You people is with me. You even follow me to native doctor. Go do something against me and her children so my brother can forget her and be with me." Ha! My people. My people. The matter don wear gele. The matter now, e don wear gele. We don't know where we are going on this matter. If May hear this one, if May Edochie hear this news, this is going to be a very big shock to her. I must tell you that. Me, myself, I did not see this coming, that Judy Austin is going to confess that Eva Edochie is in support of her taking May name to a native doctor place to buy. My people, I beg, una go follow me shook mouth for this matter, because this matter don pass be careful. Oh yes, o, e pass am. We no know where we dey go from here. We no know who dey lie. We no know who dey talk true. So now, e no end there. Judy Ekwensu say he give Eva some money. He say make Eva come give her the money back, since they are all begging and supporting May. He said no problem. The money wey she give them, he say make they come give her back her money. Una dey see how matter dey go now. You see? Una see the way life dey go now. Have you guys seen? If one person judge thing for you, most of una, especially Nigerians, una dey do this thing well well. If somebody carry person matter come give una, una go begin dey judge that person immediately. Una no dey do una personal investigation. No. Once one person talk, una go begin dey lay curse on that person, begin dey judge that person without hearing from that person. Now, if na true say Judy Ekwensu the gold digger actually went to Eva Edochie to report May to her and give her store, if na true, is it good for Eva, if na true, to follow and go native doctor to kpai May or to do anything at all against May? My people, make una check am now. Make una check the matter and balance am. Check this matter with me and balance am, guys. Can't you see that something is wrong somewhere? Somebody is not telling us something. Me, I don't even know what to talk inside this matter. This confession now wey Judy Ekwensu dey do now, give everybody against Eva Edochie, he's saying he get more things to talk, that he's going to expose Eva Edochie, how they take go native doctor together to kpai May. Say this thing is not only her, that they join hand together to do this thing. Una dey hear me so, nia? God. Ha! Nothing we no go hear. Nothing we no go hear. Eva Edochie supporting Judy Austin. This is weird, like very, very weird. Up to going to native doctor place. Another weird and very, very weird. Guys, I wan leave una for here. Make we discuss for comment section. Tell me wetin you think about this matter. That if you believe Judy Ekwensu, because he said he's going to talk and review more about Eva. So leave your comment, share this video, and I will see you on my next video. Thank you and God bless.